Kaszubski sposób na koronawirus, czyli legenda o diabelskim zielu. Żył na północy Kaszub pewien gbur. Był to chłop pracowity i spokojny. Żył ze swymi sąsiadami i żoną Franciszką w największej zgodzie. Niezmiernie to mierziło diabła, który wówczas jeszcze kręcił się po tej ziemi i polował na ludzkie dusze. Zaorał więc kiedyś swoimi szponiastymi łapami kawał pola, leżącego dotąd odłogiem, i zasiał tam tytoń. Ludzie nie widzieli jeszcze w ogóle tego prawdziwego ziela. Nikt więc nie mógł znać także jego nazwy. Pewnego dnia przechodził sobie nasz gbur z krajem czarciego pola i z zaciekawieniem przyglądał się długim, zielonym liściom nieznanej mu rośliny. Nagle stanął przed nim diabeł i mówi: powiadają wszyscy, żeś ty bardzo mądry chłopie. Odpowiedz zatem, jak zwie się oto to zielsko, które posadziłem. Ręczę jednak, że na to pytanie nigdy w życiu nie znajdziesz odpowiedzi. Gbur, nie chcąc wypaść na głupszego od diabła, odparł markotnie: tyle, co ty wiesz, to i ja wiedzieć mogę. Dowiem się więc, jak to twoje zielsko się zowie. Załóżmy się, pochwycił gorliwie diabeł. Jeśli mi w ciągu 3 dni wymienisz nazwę tej rośliny, cała ta uprawa należeć będzie odtąd do ciebie. Nie odgadniesz jej, to oddasz mi swoją duszę. Chcąc, nie chcąc, honorowy gbur założył się z czartem, lecz gdy tylko powrócił do domu i wszystko dobrze przemyślał, ogarnął go żal wielki, że oto tak lekkomyślnie przefrymaczył własną duszę. Pogrążony w smutku siadł na ławie przy piecyku, spuścił głowę i ze zgryzoty nie mógł ni jeść, ni pić. Cóż to tak cię dręczy? Pyta żona. Ach, powiadam ci, kochana Franciszko, że źle bardzo z twoim mężem. Nasze wspólne życie skończy się niedługo, a potem przyjdzie po mnie sam diabeł. I dokładnie opowiedział kobiecie o tajemniczym diabelskim zielu, o spotkaniu z demonem i o uczynionym zakładzie. Żona namyśliła się głęboko, po czym roześmiała się serdecznie i rzekła: o taką drobnostkę nie masz powodu aż tak się martwić. Jedz i pij zdrowo, a ja znam sposób, jak dowiedzieć się nazwy nieznanej rośliny. Następnego dnia o świcie kobieta się rozebrała, po czym nasmarowawszy się smołą, rozpruła pierzynę i wysypała na siebie całą jej zawartość. Pióra poprzyklejały się do mokrej smoły, tak że kobieta przypominała teraz nie tyle człowieka, co raczej jakieś dziwne, nieznane ptaszysko. Pobiegła zaraz na czarcie pole i dawaj skakać wśród bruzd i skubać zielone liście, udając, że chce je zjadać. Diabeł, zaniepokojony tym, co się dzieje, natychmiast nadleciał nad swoje pole i biorąc Franciszkę za dziwacznego ptaka, który pożreć chce mu całą uprawę, zaczął ją odstraszać i przepędzać, rycząc głośno i klaszcząc w dłonie. A pójdźże ty, wstrętna sowo nocna, z mojej roli. Nie dla ciebie zasiałem tu tytoń. Precz mi z pola. Skoro kobieta usłyszała tylko słowo tytoń, uciekła pospiesznie do domu. Umyła się i natychmiast rzekła mężowi, jak brzmi właściwa nazwa tajemniczego ziela. Nadszedł ostatni 3. dzień. Bies czekał już na chłopa, radując się, że tak łatwo pozyskał gbórską duszę. Gdy więc chłop zbliżył się do niego, pyta: jakże więc zwie się moje ziele? Odpowiadaj zaraz, albo skręcę ci kark. Chłop jednak spokojnie odrzekł: tytoń. Tak, głupi biesie, roślina, którą tu uprawiasz, to tytoń. Diabeł więc przegrał i rozwścieczony uciekł stąd bez gbórskiej duszy. Chłop zaś, zgodnie z umową, przejął całą jego rolę obsianą tytoniem. Takie były początki uprawy tej rośliny na Kaszubach. Ludzie siali ją, dalej żniwili, a wysuszone liście mieli w specjalnych glinianych garncach. Uzyskanym w ten sposób proszkiem wypełniali swoje rogowe tabakiery. O szczegółach tamtej historii niewielu już pamięta, lecz do dziś starzy Kaszubi nazywają tytoń diabelskim zielem.